Lamkai dihtah kiti chu, tuchung Kuki Inpi Saikul gamkai president pa hi. Lamkai dihtah ahi. Ama mong mong hi. Lamkai hin seitho hilou a toh tho a kai ahi jeh in achunga kipa thu kisei in ahi. Tunung tuban jong le lamkai kiti phot phot in hitia hi toh tho a lamkai ding ahi. Avel a akuli ho adingin nomtah in ana toh veuvin lamkai panna atongin achunga kipa thu kisei in ahi. Miling lentah khat lamkai nei tah jeh u hin Saikul gamsung khangtou chai ding tahsan um in ahi. Chua hile NG Phainom haosapu khangthah la dinga sinthei umtah. Ama hin ajao jaona a amang hi atoh lou le nom thei lou mi khat ahi. Hiche Oya Ramen. Khang sunga dinga kineppi umtah, Oya Ramen, sonthei umtah mi ahi. Oya Thangboi. Oya Thangboi. Purum haosapu ahi ama hi. Amo um behelin hiti hin aning ning ana kitongin. Pan akilan ahi. Hiche stage ahin, mipi nunao chapang touna ding mun hi suhthengna kinei ahi. Tihin akivahmet mut jengin, gamsung ngailu mi lunglen, lamkai phatah tah inei khah jeh uvin amaho chunga kipa thu kiseiyin. Koimacha mo um behelin, mipi le gamsung lhangsung ngailutna in, phat mantam tah tah hin kaidoh a. Tunia Kuki Anglo War Centenary kum 100 lhinna CI sana kimanna ding chungchanga holsa ho le natong ho ban neicha a kan kap ahi. Apam lang sutheng loi, achung sutheng loi. Hiti hin akisei mo tein, kingaman lou beh in machine ni hi khong changa kibol ahi. Tuni tarik 12, alha lha 10, kigin nikho, aphat hi naicha hitan, hiche kah hi achung hi limpel a bol dinga pan kila ahi.